Ka mawtaw zem pian inah kong lap zo uh tam maw ci, nai 6 le minute 20 khawngah kong dinkhiat uh inapin zem lua mi puan mih phei phei inah, ahi zong Topa nah kuattih lian inah biakinn siangtho sung tungsak ahih man inah Topa tungah lungdam i ngei maw? Inah tuni tak inah kong tel Lai Siangtho, Philippine a lian 2na maw? Philippine a lian 2na, a neu 1 pan inah 11 kikal maw? Hun tomno sung inah i kigup ding inah hong tel ing. I muh le i vek inah simkhawm leng lunggulh ing maw? Philippine a lian 2, a neu 1 pan inah 11na kikal maw? I muh le i vek inah kituak inah simkhawm ni maw? Note Khrist tawh kipawlin na nuntakna uh in note hong thahatsak hi. Kha Siangtho tawh kikhawlin khat le khat kihehpihin dikna na kibawl uh hi. Tua ahih manin kei tawh ngaihsutna kibangin note khat le khat ki-itin, khat le khat lungsim kituakin na omna uh tawh keima lungdamna na hong cingtaksak nadingun ka hong kun hi. Huaihamna lungsim le kiselhnopna lungsim tawh bangmah ngamta kei un. Khiat ciat unla midangte thupi ngaihsut zaw un. Note phattuam nading bek ngaihsun kei unla, midangte phattuam nading ngaihsutsak zaw un. Note in Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Tua lungsim puakzia in Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kisakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw a nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. Hih thu hangin Pasian in a lian penin amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung leitung leinuai-a om mi khempeuh in Jesu pahtawi-in khukdin ding uh a, Jesu Khrist in Topa ahi hi, ci-in tangko-in Pa Pasian a minthangsak ding uh hi. Amen. I simkhiat Topa kammal tuni takin ah i tanciat adingin Topa in a thakin thupha hong hisak ngiat ta hen. Inah hih Lai Siangtho a thulu i et tak ciangin ah hih kei tawi Lai Siangtho sungah Khrist a kiniamkhiatna le a letna ci-in ah thulu na kibulh hi. Tua ciangin ah i Lai Siangtho pawlkhat sungah bangci hiam cih leh Khrist a kiniamsakna le a kipahtawina ci-in ah thulu na kikoih hi. Inah hih a thulu mahmah i et tak ciangin ah Khrist a kiniamkhiatna le ci-in ah kiniamkhiatna pen hong masa maw? Kiniamkhiatna hong masa inah a kiniamkhiatna le a cih khit ciangah a letna ci-in hong zui hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho pawlkhat sungah a kigelh en leuleu le hang Khrist a kiniamsakna le a kipahtawina ci leuleu. A kiniamsakna le a kipahtawina. A masa pen kiniamsakna kammal masa na, a nihna a nunungah bang tawh nih ung cho hiam cih leh kipahtawina cih tawh pen khup kik e maw? Halleluiah. A thulu mahmah zong ken tha ngah cih takah tha ngah e maw? Inah i hih tungtawnin a mete i Topa hoihna maw, Lai Siangtho kammal verse to verse maw tawh i pai khat pai khat ci-in a mate i kikupsuk dingin ah maw lunggulh ing. Inah hih Philippine Lai Siangtho pen Philippi i Khristiante tungah mate Paul inah a khak Lai Siangtho kammal hi. Europe ngam sung Rome khuapi, Rome ukpite i mate, Rome kumpite i ukna sungah a om Macedonia ngamah Paul inah a phuh masak mate, a phuh masak pawlpite tungah a gelh Lai Siangtho kammal ahi hi. Inah i hih Lai Siangtho sungah pen, hih Lai Siangtho a gelh laitakin ah Paul pen koi-ah om hiam cih leh thong sungah om ahi ve. Thong sungah om inah i tua laitakin ah Paul in bang lungkhamna nei hiam cih leh, Paul thong sungah a om laitakah a at hi inah Khristian dangte khempeuh inah langbawl in ah mete, amah pen langbawl in ah lunggim mahmah a om laitak zong hi. Tua ciangin ah Philippine pawlpi sungah thuhilhna man lo mete, hilhna man lo, thuhilhna man lo pawlkhat om ahih manin ah lungkham ah a om laitak mete, tuate hangin zong lungkham in ah mete thong sung panin ah gal et kawmsa in ah a gelh Lai Siangtho kammal hi ci-in ah a masa in ah kong gen nuam hi. In ah tuni takin Khrist a kiniamkhiatna le a letna ci-in ah bang hangin ah hih kiniamkhiatna le letna bulphuh a Topa hoihna pulak nuam se ka hiam cih leh, eite i nuntakna sungah pen Jesu Gumpa le Honpa i san khit tak ciangin ah ama sungah ei nungta in, ei sungah amah hong nuntak tak ciangin ah nisim a i etteh ding pen kua hiam cih leh, ka pa hi, ka nu hi, ahih kei leh ka pasal i lamlahna bangin ah ka pasal i ci-a maw taw, ka pasal i khekhap i ama cih dandan zui ning cih danin ah i nu khekhap, i pa khekhap cihte a kipan mete, i pasalte hilhna lamlahna cih pen ci le sa lam, hih leitung lamah zui lo ding ka cihna hi kei a, a taktakin ci leng Jesu Gumpa le Honpa i san khit ciangin ah ei a dingin i idol i etteh ding pen kua hiam cih leh tua Jesu Khrist hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih Jesu in ah, i Topa Jesu in ah ama nuntakna, amah pen i et tak ciangah za a za Pasian ahi ve maw? Amah pen za a za Pasian hi. Za a za pen mihing mah hi maw? 50 pen mihing ei mahmah banga mete, lungleng thei, khuangai thei, dah thei, kap thei mete, a na kha i bangah gilkial thei maw, a na thuak. Tua ciangin ah a langkhatah en leng zong Pasian mah hi maw, amah Pasian, Pasian hihna za a za nei, mihingte hihna pen za a za nei hi. Tun ei pen bang hang, bangci dan a kipengsak nuam i hiam cih leh, hih pen bang hang a gen ka hiam cih leh, thuaknate i et tak ciangah Jesu thuakna khawng e, maisakna khawng, aman bangzah vei maisak ding cihte khawng Lai Siangtho sungah vek a om e. Tua pen ei nuntakna sungah khat veivei kiphukha maw? I phutkhak ciangah, aw, Topa Jesu nungzui ci-in ah, aw, 70 veivei sagih, 70 vei sagih ci-in ah, amah ahih ciang, amah Pasian tapa ahih ciang aman maisak zo ahi ve. Amah Pasian tapa ahih ciang kiniamkhiat zo ahi ve ci-in ah, ei pen i suahtak nang pen, ei le ei pen i kidal den maw, ei pen tua mihing hi viang ei pen ci-in kidal e. Amah ciangah a thuak zawh mah ding hi. Amah Pasian tapa hi deh pen thuak zo mah lo ding a ci den e. Thuak nang lamsang pen amah a thuak dingah en koihkoih in, ei ciangah pen ei mihing hi viang, ci le sa tawh haksa hi viang ci den kei maw? Hih lai munah pen i ngaihsut ding ka deihna in bang hiam cih leh, Topa Jesu zong pen za a za i etteh theih dinga mihing zati maw, ei bang lian pen za a za mah hong khanzu a leitungah hong suakkhia ahi cih pen tuni-in ah a thakin ah kong pulak nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua na munah pen nisimah i nuntakna sungah i idol ding pen Jesu hi. Maw, i idol ding pen Jesu hi. Tua leh thuak nang munte ah en pen ei le ei kidefend den, mate kidal den in, thuak nang teng pen amah pia den in. Thuak zawh lo pen ei le ei, thuak zo lo, thuak zo lo i kicih den dingin ah, i Topa thuaknate maw, a na thuai mahmah ahihna maw, khatvei amah i zati a tui a ta tawh leitungah hong pianna, amah i dinmunah zong en khansa cih leng maw taw, amah zong ei mah bang mihing ahihna tungtawn a mate, ei nuntakna sungah zong thuak zawhna hong om ding ahihna maw, tua pen pulak nuam masa ing ei. In ah i a neu khatna hong simsuk pah ning ei maw taw, den in ah sim khin hang in ah, note Khrist tawh kipawlin na nuntakna uh in note hong thahatsak hi. Kha Siangtho tawh kikhawlin khat le khat kihehpih in dikna na kibawl uh hi ci. Hih lai munah dikna kibawl. Nambat 1, verse 1na tungtawn in ah dikna kibawl a cih pen tha ngah ing maw. Hih tungtawn in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, note Khrist tawh kipawlin na nuntakna uh in ci. Khrist tawh kipawl khinta, Topa Jesu pen Gumpa le Honpa sang khinta na hih uh ciangah, tua in pen note nuntakna sungah hong thahatsak ding ci. Halleluiah. Thahatna i cih pen an ne dingin tua i an nek tawh thahat kik ding cih bek thahatna a Topa in sim lo. Hih lai-ah bang ci a, khat le khat kihehpih in dikna na kibawl uh hi ci. Dikna kibawl cih tak ciangin ah dik zawh loh hun om ding cihna hi ve. Bawl zawh loh hun om ding. Tun pawlkhatte bang hi leh en i a hoih lama mate amaute pan tahtah, pan tahtah in, a hoih lama en thupha bawlbawl in, ahi zong a tawpna bang i ngah pen minsiatna khawng hi dikdek thei mate, gensiatna khawng hi dikdek thei. Tun pawlkhat zong Kawlgam pan hong tung ciau, an vakvak, an vakvak, a tawpna amau senpi le pen hong nap nin nawt vet lo ding, bek tham lo a, an lim kei, meh lim kei, gilo lua, numang bang hi leh ekbuk khawng a nin dawlna a lomlom a kihensak le lai cianga haksa cihtaka haksa, kihang ngam lo maw, hang lo ding hi leng lai lungsim sung ahi dana ki-om e, cih dan hi na. haksatna tampi tak kithuak mete, pau kha leng pen ei a khial hi pah maw. Tua dan in ah hih lai munah pau nuam napi in ah pau lo mete, i dik loh nadingah zong pen Jesu Khrist en a i dikna, dik a kulna, khat le khat tungah thuakzawhna, itna pia tantan a dik a kulna pen mete Topa in ah ei tung pan hong lunggulh hi. Dikna na kibawl uh hi a cih pen i bawl zawh loh ding hun laitaka dikna i bawlna taksan pen Topa in hong simsak hi cih pen verse 1na tungtawnin na mu thei hi hang. Halleluiah. Tua ciangin ah verse 2na ah, tua ahih manin kei tawh ngaihsutna kibangin note khat le khat ki-it in, khat le khat lungsim kituakin na omna uh tawh keima lungdamna na hong cingtaksak nadingun ka hong kun hi ci. Hih lai munah lungdamna thu i cih mete, Topa hong piak lungdamna thu pen nang sungah hi taleh, kei sungah hi taleh, a cingtak zawh a suah theih nadingin bang ngen hiam cih leh khat le khat ki-it ding, khat le khat lungsim kituakin omna tawh ci ei. In ah mihingte in pen bang en i hiam cih leh i san theih om ziau en bek a mete, pawlkhat pen sang thei, ama hekna tatna cih khawng ahi zong, sang thei ziau in, tua ciangah i it thei ziau, pawlkhat mi level bangmah cih lo hangah i muh bek khawngah i huatsa khawng suak thei mete. A omdan limlim zong sang thei keng, a mit hek dan zong hong gen siasia le kilawm cih khawng e mete, numeite bang hi leh i san theih loh tam mahmah e maw. Tua dan khawng ah kingaihsun kha ziauziau thei e maw. Kingaihsun kha ziauziau thei, tua pen nang le kei i lungsim ahi ve. Ahi hangah hih lai munah Topa in ei tung pan bang hong kun ngeungau hiam cih leh na sung vuah a om lungdamna thu pen a picin theih nadingin ci. Halleluiah. Nang le kei i sansa lungdamna thu pen a picing a suah nadinga mete, khat le khat pen ki-it ding, tua ciangin ah khat le khat pen lungsim kituah loh kipengleng theih nading tampi takte pen Jesu Khrist hang tawh lemtuah dingin, kituaksak dingin, tua tawh lungdamna thu pen i picin nadinga tua pen ei kilamto ding a ci ei ve. Halleluiah. Tua ciangin ah verse 3na ah, huaihamna lungsim le kiselhnopna lungsim tawh bangmah ngamta kei un. Kiniamkhiat ciat unla midangte thupi ngaihsut zaw un ci. Halleluiah. Hih lai munah midangte thupi ngaihsut zaw un a cih pen khumsa ing maw. Huaihamna i cih tak ciangin numang in ah tunah kha lam en lo ding, taksa lam en ding. Numang in ah Topa in ah i bang ciangah kei hong ompih, bang ciangah kei thupha hong pia cih pen kha sungah i sim theih mete, a zi tuat lo mai ah ci tawh ngei sum tawh lei theih lo maw. Sum tawh lei theih lo cidamna, lungnopna, suahtakna, lungmuanna cihte pen a sunglam mete, i kha tawh kisai ci tawh maw, feeling, kifeel thei maw. Ahi hang a pualamah i mittang tawh i muh theih, i sim theih, sum le pai huan nguite cih khawng. Tua ciangah numei hi cia sil le ten cihte khawng maw, tua kham le ngun cihte a kipan ci tawh ngei. Mi khat in pen kha khat a bang ciang thupha ngah cih pen i ngah dan ei tekin tel i ve. Ahi zongin ah Jesu sungah kiphumin lungdamna thu sungah mete khang cinga lungdamna thu a lenkip mi khat in pen tawm ngah ta leh tam ngah ta leh phun ciak loin ah a ngah zahzah tawh lungkim thei hi. Halleluiah. A mai-ah bangzah tan min thupha ngah in ah, bangzah tan min thupha ciangin, bangzah tan min ah a mai-ah amah sang a zah tampi in thupha ngah zaw ta leh tua tawh buai man lo ahi ve. Huaihamna lungsim a nei lote mi a tawh buai man ngiat lo. Bang hang? Tawm le tam le Topa piak zahzah tawh lungkimin lungdamin om linglengin, i et tak cianga huan ngui 1000 khawng tawh bangci dana amau nungta thei ai tam? 2000 khawng tawh ta zia zah tawh bang dana a sum uh zek ai tam? Bang dana Topa zekpi ai tam, lamdang si e i cicih pen pawlkhat om ai ve maw? Ahi zong Topa sungah a lungkim Jesu gumpa le honpa a sang khinte, Pasian sungah na khempeuh tungah Jesu tungah a dingte pen bang hiam cihleh a san zahzah uh tawh lungkimin lungdam ko in lungdam thei hi. Ahi zong huaihamna lungsim a neite ci ni maw, ei sungah bel pa lo ci ni ei, thu um lote khawng i cihna hi ve. Jesu gumpa le honpa sang taktak lo, gupkhiatna a kitel sinsen lote khawng pen huaihamna lungsim nei uh ahi cianga, amah pen hih lai-ah Pasian in bangzah ta thupha pia ta le pen lungkim thei nawn lo. Lungkim thei lo bang hang? Pasian in amah thupha a piak pen aman hih lai-ah sim lo photphot, Topa kiang pan hong pai hi cia sim lo photphot ahi cia, mi a teng mu in mi a teng tawh va buai. Hua lamah te mu zel, hua lamah te mu zel, hua lamah te mu zel. Ei ciangah bangci deuh i tam? Tuate ciang tua dan thupha nei, tuate ciang tua dan, tua dan ci-in ah mi a teng en kawikawi, tua pen bang hiam cihleh huaihamna hi ve. Amen. I huaiham tak cianga mihingte pen bang tawh kizom hiam cihleh, huaiham i cianga mi a teng gal muhmuh, gal muhmuh in ah elna in zom, hazatna in zom. Tua in pen Pasian thupha pen hong letlotsak maw, i ngah ding thupha pana ei hong tansak ahi ve. Amen ci vo. Tua hi ciangah hih lai munah ci, huaihamna lungsim nei kei un ci ei ve. Tua hi ciangah huaihamna lungsim i neih loh nadingah Topa hong piak thupha tawh ei a ciang tawh lungkim mahmah ding cihna hi maw. Ei a ciang tawh lungkim ah Topa i phatphat leh mi a pen kiphawk man lo hi. Tua ciangin ah tua pen leitung thu, leitung vai maw. Kha lamah zong en ni ei. Kha ngam sungah zong en leng pen upna thu ah i picin tohna zahzah a Topan pen thu um mite pen talent khat tek hong pia hi ve maw, a tawm pen. A tawm pen numei tung ahi ta leh pasal tung ahi ta leh talent khat ciat hong pia a tawm pen maw. Inah pawlkhatte in pen, hih talent pen Pasian in bang dingah hong piak hiam cih leh maw, ei kisak theih nadingah hong piak hi zenzen loin a pawlpi mah i lamkik nadingah hong piak hi. Halleluiah. Maw, Pasian ngam mah i lamkik nading, a pawlpi mah i lamkik nading, ama pumpi mah i lamkik nadingah mikim tungah Topan pen talent hong pia hi. Pawlkhatte in pen hih pen tel lo ahih manin ah mi khat tungah a kipia talent pen el thei, haza thei, mate gensia thei. Tua ciangah kei bang hi leh ci tawng e, gentehna maw, kei tungah hong kipia talent tawh lungkim thei loin mi khat la siam khat khawng eng kei amah ut bang ka ut hang kei la bel sa thei ngiat lo. Zong siam lo. La dawng khat ka sak hang ni nih ni thum an tangah thu ngen nuam zaw kei ve. Tua danin talent pen Topan maw hong piak ciangah kei hong piak tua hi, amah a piak tua hi ci. Mi tungah a kipia talente zong el theih loh, hazat theih loh maw. Tua ciangin ah mi tungah a kipia talent pen ei a bek thupi sak a, amaute a khawng thupi kei cih ding hi zenzen lo maw. Tua ciangah tua talent tawh kisai mate kha ngam sungah zong Topa hong piak talent tawh kisai mi khat mi khat tungah Topa hong piak kim, i kim a hong piak talente pen kei a pen tua dan hi, mi a pen tua dan hi i cih tak ciang ei a Topan kei talent bang hong pia le, hih ka talent tawh a pawlpi a dingin ken bang sem kik thei, hih Topa hong piak talent tawh Jesu pumpi pen ken bang dan a lam ding, ni khat sang ni khat, kha khat sang kha khat ka picin zawk nangin ama a dinga mate muantak mi ka hih zawk nang nadingin ca ei le ei i hanciam loh tak ciangah mi talent teng kimun ei le ei pen kithanem lawh thei e maw. Kithanem lawh thei. Tuan bang pan pai hiam cih leh huaihamna pan a pai ei ve. Topan ei hong piak talent tua tungah lungkim a Topa ngamdam nadingah hanciam loin mi a teng khua dakdak a en en ei cianga mate tua pen mi a te lah ei tungah hong luang thei lo. Ei lah a en a thapai ei cianga a tawpna el in a hazan a tua in pen kha lamah zong mate Topa hong piak talent pen kiphungvuh lo in a i talent nangawn bei in a mate hong piaksa talent nangawn bei in a a neisate tung kibehlap in ei pen a kizang thei lo khawngah om mawkmawk thei maw. Ka cihnopna thu um mite nuntakna sungah hih lai-ah huaihamna lungsim le mate kiselhnopna lungsim tawh bangmah ngamta kei un ci, ngamta kei un cih pen thupiakna ahih manin ah maw taw hih lai-ah kiselhna cih khawng, huaihamna cih khawng i neih loh ding maw. Topa i hong kalh lungsim hi cih tua a gen nuam hi hang ei. Note phattuam nading bek ngaihsun kei unla midangte phattuam nading ngaihsutsak zaw un ci. Jesu pen, i Topa Jesu in a tapa khat bek a neih Jesu pen hong pia in ah mate Topan hong pia in ah mi tampi takte a dingin khat bek a neih iksik loin hong piak ciangin nang le kei in ah i tua gupkhiatna sang thei in ah mi tampi takin leitung in i gupkhiatna mate a ngah thei i hi. Tua ahih manin ah hih gupkhiatna i ngah gupkhiatna pen mate i note a dingin nungta kei unla mi tampite a dingin midangte phattuam nadingin nungta zaw un a cih tak ciangah tua Jesu gumpa lawnpa i san khit ciang maw nguai. Pasian in zong ama angsung ding bek ngaihsun hi leh a tapa pen hong pia lo ingin aman a khut sungah humcip leh nang le kei in gupkhiatna ngah lo ding hi ve maw. Ahi zongin a khat bek a neih a tapa tawh nang le kei hong tat tak ciangin ah en tua Jesu nei. Tua le Jesu sungah i lungdamna zahzah, Jesu tungah i lungdamna zahzah pen kua tungah hong kilangkhia ding hiam cih leh thu um midangte tung mah hong kilangkhia kik ding hi. Halleluiah. Jesu hong paisukin en hi lai an vak thei lo, Jesu love gift pia thei lo mate, Jesu pen puan silhsak thei lo, amah pen ei a lo tawh amah pen a kicing lua hi. Ahi zong Jesu i neih taktak a Jesu sungah i lungdam taktak leh pen mate ama ngam a ding ahi zong mate ei lo siah mate i nu i pa i sanggamte a kipan ei pumpi lo siah a dinga nopna phattuamna i bawl pen Topa in midangte a dinga nuntakna a hong sansak a ama na semsem a hong sansak hi cih pen tuni-in ah a thakin i phawk dingin ah kipulak nuam hi hang. Tua ciangin a ngana ah note in Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un. Tua lungsim puakzia in Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw a nasem lim a hong puazaw hi ci. Hih ngana panin ah tua ciang a zom sim lai vet ning ei. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi ci maw. Hih lai-ah i Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un ci hi lai-ah. Jesu in ah bang dan lungsim puakzia nei hiam cih dena mete a thulu ah Khrist a kiniamkhiatna le a letna ci. Jesu Khrist in ah Pasian hihna za a za a neipa hi. Tua ciangin ah mihing i ci le sa tawh zong za a za a nungtapa hi napi in ah nang le kei nuntakna, nang le kei in ah gupkhiatna i ngah nadingin, tawntung nuntakna i ngah nadingin ah a Pa thu mang takin ah mete amah hong kiniamkhia cin ah singlamteh tungah sih ding pen kiphal in ah, aman ah singlamteh tungah kiniamkhiat takin ah mete nasem lim hong pua in, sila lim hong pua in, nang le kei a dingin a nuntakna kibalzan in ah singlamteh tungah sihna hong thuak hi. Tua ahih manin ah eite zong i nuntakna sungah mete Jesu Khrist lungsim puakzia na nei un ci ngeungau. Ei khatvei ciangah kei a kipan mete, ei hi kisa e maw, i lungsim pen man kisa, tang kisa, kiniamkhiatna khawng pen mite mai-ah a guallel dan a ei kituat e. Tua ciangah a kiniamkhiat mahmah mi khat zong pen, hua pa kiniamkhiat dan bel val lua cih khawng maw, hua nu kiniamkhiat dan bel val lua, tua dan liangtak ding hi kei ve aw cih saksak thei e maw, en i omna mun pana. A yangah en val lua i cianga maw, Topa in ah hih a kiniamkhiat mahmah cih dante khawng maw, Pasian muhna pen amau mat tampipi a ngah na hi e maw taw. Gentehna-in mawhsakna a thuak khat ci ni. A mawh loh napi mawhsakna a thuak khat in a dawn kik cianga Topa in a thuk nading om nawn lo e, aman dawng kik ahih cianga. Ahi zongin ah tua Jesu Khrist i neih tak cianga dawn kik nang khawngah pen dawng kik lo a, Jesu i thuaknate khawng maw taw ngaihsun a kiniamkhiatna tawh a om mi khat pen amah tang lo a om ahih cianga mite muhna bel dawng kik lo a hi taktak ei. Tua pen mihingte muhna maw. Ahi zongin ah Topa in bang ci hiam cih leh, aw, hih ka tanu in, hih ka tapa in ka khekhap hong zui ei, kei hong etteh ei, kei lungsim puakzia bang nei ei ci a, Jesu pen ei angah a maitai mahmah ding na hi ei ve. Halleluiah. Kiniamkhiatna i cih pen mete, tua hi in ah nang le kei, eite leltak a dinga mete, tua Jesu in zong natna satna thuak in ah, vuak le satna thuak in ah, cilphihna thuak in ah mete, thakhat a i dan a a kithatlum pah zong hi lo lai mete. Topa Jesu pen thakhat a kithatlum pah lo in ah, vua sat vel cih taka vel mete, a puante, a puanteng khempeuh suahkhiatsak in ah mete, a cipum tung khempeuh ah a awnna mun khat zong om lo mete, linglukhute kikhutsak in ah mete. Singlamteh tungah banga le sih cih khawng zong mete, thakhat ah a si pah hi leng zong a na thuak lo ding e, ei zong ei thuak ding dan tawh a kibang e amah maw. Ci le sa tawh amah zong ei dan mah ahih cianga, thakhat ah a kithatlum pah hi leh tua a na teng pen thuak kha loin a si hi leh pen a thuak dan nuam ding hi. Ahi zongin ah, thakhat in ah amah pen a kithat pah hi lo in ah mete, Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah mun khat khit mun khat ah khaukhih in kipaipih kawikawi in, thukhen, thusitna kithuaksak kawikawi in ah, tua ciangin ah vuak cihtakin kivua, sat cihtakin ah kisat in ah, maizumna a tawpkhawk mete, a silh a tente kizutkhiatsak in ah, tuni in ah eite in ah silh le ten hoih pente i silh theih nadingin ah mete, Malaysia Khamtung khawngah i om lai zin ah maw, i unau tamte bang hi leh i nu i pan zong mete, silh le ten zong kimtaka hoihtaka ang guan zo lo maw, tua i nuntaknate haksa in ah, ko bang zong a zawng mahmah pawl hi in ah, silh le ten kilawm nangawn zong a nei zo lote hi ung. Ahi zongin ah Topa in ah mete Zomite hong it in ah, kalkhat khit kalkhat ah Topa in hong tonpih in ah, Malaysia khawng i tun ciangin ah mete, banga le Topa in ah i silh i ten ding tauhuan hong la mete, Khamtung khawngah i silh zawh loh, i ten zawh lohte i silh zawh, hong silh zosak, hong teng zosak in ah mete, Khamtung khawngah i nek zawh loh an le tuite hong ne zosak, hong dawn zosak maw. Sa khawng hi leh Khamtung ahi leh kum khat ah khat vei bek a nete i ve maw. Ahi zongin ah Malaysia khawng ahi leh nisim mah a mete, sa sangah anteh khawng kiduh zaw cih dan maw. Tua danin ah a tualniam mahmah ei Zomite deuhdeuh mete, Topa ompihna le Topa thupha hi ciang i san theih nadingin ah, Topa Jesu in ah zum le dai thuak in ah mete, a puante kithuahkhiatsak in ah mete, ama i zum le daina hangin ah tuni in ah nang na deih peuhpeuh, ken ka deih peuhpeuh silh le ten a silh zo, a teng zo hi hang. Halleluiah. Singlamteh tungah gilkial dangtakin mete, a dawn ding tui kam khat nangawn zong dangtak mahmah hi napi in ah, lungkim takin ah i tui kam khat zong mete, dawn khuan a ngah loh manin ah tuni in ah tui lim penpente, i duh penpen tuite i dawn a, i duh penpen tuite i lei a mete, a lim penpen tuite i dawn a, i nosuak kikkek a i om theih nadingin mete, Topa in ah an le tui i duh penpen i nek theih nadingin ah singlamteh tungah i Gilkial dangtaknate. Gilkial dangtaknate Topa na hong thuaksak hi. Leitungah, hih leitungah nat le sat i thuak laitak ahi zongin ah, i deih loh pen sihnate i thuak hun ciang ahi zongin, i thuak zawh nadingin mate singlamteh tungah Topa in ah a tawpkhawk in ah, a tawpkhawk dong vuak le satte hong thuaksak in ah maw, sihna nangawn ah zong Topa ompihna, Topa kha tha tawh i kihehnep zawh nadingin, tua sihna a zo a kiniamkhiatna tawh a tawpkhawk hong thuak khit ciangin ah, tua sihna zo a nang le kei a dingin a thokik Topa Jesu hi. Tua ahih manin ah, Paihliatna pan a nuaisiahte khatvei hong sim lai ning maw, hun cing nai lo ahih manin ah, amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawn ah si ding a ut hi. Hih thu hangin Pasian in a lianpen in amah koih a, min lian dang khempeuh sangin a min lianzaw in a koih hi. Tua ahih manin vantung leitung leinuai-a om mi khempeuh in Jesu pahtawi-in khukdin ding uh a, Jesu Khrist in Topa Topa ahi hi ci-in tangko-in Pa Pasian a minthangsak ding uh hi ci. Tua ahih manin ah tuni takin ah mite hih lai-ah Topa in ah a tawpkhawk dong nang le kei a dingin ah kiniamkhiat takin ah, a Pa sawlna bangbangin ah kiniamkhiat takin ah mite i kibalzan in ah a nuntakna hong kipiaknate tungtawnin ah mite a tawpna ah a kiniamkhiat penpen pa pen i Topa in a sang pen min lian pen tawh amah pen a mang tawntung dingin Topa in thupha amah min liatna zaletna pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah eite a dingin mite nisim i nuntakna sungah zong maw, Topa in ah kei hong etteh un, Khrist lungsim puakzia na nei un. Kiliansak kei un, kiphasak kei un, mite khat le khat ki-itna tawh na nungta un. Khat le khat mawhna kimaisakin mite note a ding sangin mite a dingin na nungta zaw un ci-in ah i Lai Siangtho sungah paih khat khit paih khat mite Topa kammal in ah ei tung panin ah hong sawl pawlkhat om a, hong kut pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah i zawhsa zong tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah i zawh lohna, i zawh nai loh thute ah zong pen en nisimin kua etteh ding i hiam cih leh Topa Jesu mah etteh ding hi hang. Halleluiah. Singlamteh mah en cintenin etteh ding hi hang. I zawh lohna panin Topa in kal khat khit kal khat hong zawh tohpih ding a, mite tukha le maikha hong kibangsak lo ding a, maikha le kumtawp hong kibangsak lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu kiniamkhiatna le mite hi ama zi hong kipiaknate lunggulhna tak tawh nisimin ah mite amah idol in nei in, amah etteh in nei in ah, ama khekhap zui a mite i Jesu Gumpa le Honpa i sanna pen ama a dinga mite tangmi a a nungta thei le kiniamkhiatna tawh ama limpha a lakkhia zo, thu um lo mite mai-ah hi ta leh, thu umsa mite mai-ah hi ta leh, Jesu it bong nei het lo a mite a namsia mite, a uih mite, a zawng mite, a paktat mite, a phak mite le a tualniam mite le a sangpen mite a kikim in ah ama bongah lutsak in ah a huaipa ahih mah bangin ah tua Jesu itna mah Topa na itna tawh kei hong dim, ka lungsim ka lungtang na itna tawh hong dim in. Zingsimin Topa na itna tawh ka lungtang hong dim in. Ka muhna, ka zakna, ka lungtangte nang i zia le tong bangin mite ka nuntak theih nadingin ka mitte nang hong luah in, ka bilte nang hong luah in, ka kam ka muk ka leite nang hong luah inla, ka khut ka khete nang hong luah inla, nangmah ingin mite sim theih, mite Khazih laimal a kiniamkhiat nuntakna, Khazih Topa nangma minthangsak nuntakna hisak in ci-in ah nisim zingsim in ah i Topa tungah i thungetna hisak ni cih tuni in ah Bible study piakna maw, hun tomno khat hong nei hi ing. Topa in ah i zak kammalte mimal kim a dingin thupha hong hisak ngiat.